прислал мой друг ссылку, как отличить, это мошенник или друг. Вот прям такими словами он написал: «Пожалуйста». Та но мукет юанъёслы одно ик валэктон сётозы. Туннэ пиналъёсты интернетын кышкытлык кылдытӥсь вотэсъёсы сюрон лэсяло. Пӧртэм ужпумъёсъя кенешонъёс ортчытъясько нимысьтыз кабинет усьтӥськем бӧрсьы. Солэсь ужзэ радъяны луиз «Рука к руке» проект улсын. Ёрос администрациысь семья ужпумъёсъя ёзэт 1 миллион 400 сюрс манет тыр грант утӥз. Ӵектос туэ тулыс быдэсъяськыны кутскиз, нош толэзь азьло кабинет усьтӥзы. Милям Кияса ёросын ӧвӧл интымы, кытын ми быгатӥськом бичаны сыӵе нылпиосты, кудъёсыныз можем индивидуально кенешыны, вераськыны умой сюресэ султытон понна. Соин ик туж умой та проектлы луыса милям кабинетмы усьтӥськиз, табере милям вань интымы, кытын ми люкаськыны быгатӥськом. Нырысь ик татын визь-кенеш басьтыны быгато секыт улон югдуре сюрем, учётын сылӥсь нылпиос. Соосын ужало психологъёс но мукет ӧнерчиос. Озьы ик пайдаё пумиськонъёс но семинаръёс егит семьяос понна радъясько. Проект улсын туэ гужем каникулъёссэс радъязы секыт улон югдуре шедем нылпиос понна. Лагерь сменаен шутэтскизы но выль тодон-валанъёс 40-лэсь ятыр пиналъёс басьтӥзы. «Рука к руке» проектэ мыло-кыдо пыриське ёросысь егитъёслэн парламентсы но. Солэн ёзчиосыз нылпиосыз бадӟым улонэ оскыса вамышъяны, ас шаердэ гажаны дышето. Ми валэктӥськом уже нылпиослы, мар ужало молодёжный парламентын. Кызьы со кулэ, мар вань вообще, законопроектъёс кызьы гожъяно шуыса, инициатива, что должна проявляться именно от молодёжи. Ми вуоно арлы малпаськом лэсьтыны проект, сӥземын со Вормонлы. 100 ар государственности Удмуртии, со проект нылпиосын ортчытыны малпаськом. «Рука к руке» проект вуоно арын но азьланьтӥськоз. Эшшо но трос ваче ки кутӥськисьёсты огазеялоз. Нош йылпумъяськоз со семьяослы сӥзем бадӟым фестивален. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс».